Tere! Olen tulnud täna sellise järve juurde, mille nimi on Käsmu järv, ilusti suvilast paari minuti kaugusel. Olen ka siin varem käinud, olen näinud suuri koletisi, hauge, asju, särki, värki. Kõike on siin. Ahvenat ja täna proovime püüda nii ahvenat kui ka haugi. Ei ole ma üksinda tulnud täna, mul on sõbrad kaasas, Eesti streamerid ja inimesed siin keegi ei suitseta ilusti käed selle taga kõigil poisid. Et Signe, Rasmus, Sander ja Karl on minuga kaasa tulnud. Ja Kismo, osad inimesed on täis linnavurled, on ju, et ei käi üldse kalal. Ja nii edasi, et õpetame kalapüügi selgeks poistele, et õnge arsenal on päris suur meil. Mina ise võtsin 4 õnge kaasa endale, ühele mehele. Mul on seal elussööda õng, mul on seal ahvena õng, korgipüügiks ahvena landi õng ja haugi landi õng. Ja mõne annan ka siin kellegile kasutuseks, et saab ka proovida kätt. Nii-öelda siis. Charle, sa siis tahad mingit õnge või? Kas sa tahad niisama istuda või sa tahad aktiivselt püüda? Niisama, ma arvan, istuda. Olgu. Siis anname Charlile siit ühe õnge, selle õnge. See õnge on mul kogre ja muud sellise asja püüdmiseks. Ma annan sulle selle õnge siis. See on lihtsam variant, see on nagu pongsi süsteem enam vähem. Nii, et saad rohkem juua, kui kala püüda. Nii, kus on usid? Antke mulle üks uss. Õpetame Charlie. Tura, need on mingi hästi suured mõlakad vist. Oh, jumal. Mul on konks nii väike, et see ussi maus ei otsagi. Ma ei viitsi konksu vahetada. Sa ju teadsid, et me tuleme siia püüdma. Miks sa ei võtnud siis? Ma ei teadnud. Ma teadsin, et... Tuleb siia targutama lihtsalt. Oh, ma oleks võinud kodunt võtta, kurat. Jõle suur, jõle kõva vendresk. Captain Hans võib. Ja. Pange kõik mulle. Sharp, pane ka mingi puud alla. Mul oleks küll. Küll sa saad. Mul on siit tool. See on minu oma pederest. See on Aldo oma, jah. Näe, ma panen sulle selle ussi siia otsa. Noh, koos püüame. Nuga on abiline. Nii, uss on konksu otsas. Loodame, et kuidagi saab. Ma panin praegu ise sulle selle otsa. Vaata, kuidas see on. Jäta meelde, pärast päed ise. Tegelikult, kui ma tahaksin kõige rohkem panna seda, kus oleks kõige suurem tõenäosus midagi saada, on siit. Ütleme siia nende vesiroosida kõrvale. Vaata. Nii. No, okei, saaks veel paremini võibolla. Nüüd sa paned selle õnge siia ilusti ja vaatad, kui korki keegi käib tuk-tuk-tuk, siis kerid välja ja on kala otsas. Põhimõtteliselt nüüd lihtsalt chilli ja vaata. Pongsil on sama põhimõte. Mulle need nii pikad õnged ei meeldi. No, sellega saab kaugemale. Nii pikaks seda tegema. Ei, ikka peab. Nüüd keri tagasi. Keri. Ei, praegu on okei. Paneme sulle siia kuradi ussi otsa ja sa suur poist tuled, paned ise, Charles on väike türuk, sellele ma panin. Vaata, kus ma selle... Nüüd teen niimoodi, et lase ta lahti. Võta, oota. Nüüd ma näitan sulle. Mis mulle meeldib teha? Ossa rõisk. Nii, võtan, hoian tamiilist kinni, vaata. Ja teen siit niimoodi lahti selle. Lasen selle alla poole. Niimoodi, et... Enda juurde või? Enda juurde, jah. Ja siis püüan nagu siit obsti, püüan kinni. Nii, ja nüüd lähen sellega siia ussi juurde. Võtame naksti. Need on tõesti pikkad ussid. Jah. Mina ütlen, et suuremad ussid, mingi sellise venna ma teeksin pooleks vähemalt või kolmeks isegi. Mis sa paned keskele või? Tees pooleks. Ei, tee pooleks need. Võtad kõrredi siit kinni. Küünega vajutad korraks. Ossa kurat. Nii, tehtud. Jõhkard. Ja siis lükkad siit naksti niimoodi. Opsi, oota ma pead. Niimoodi, jah. Ta jääb nagu praegu jäi natuke. Kurat pärast. Ei, praegu ta. Vingerdab välja sealt ennast. Ei, ta ei vingerda kuskil. Nii, ja ongi kõik. Nüüd sinu õngega on natukene lihtsam meil seda sisse lasta. Sinu õngega me teeme niimoodi, et... Kohe näitan. Charlie õngega peab viskama. Sinu õngega me siin väga ei saa visata, vaid teeme niimoodi üks liigutse. Natuke läks sitasti praegu. Proovime uuesti. Hoiad kinni näiteks siit ja siis lased lahti, annad otsaga juurde hoogu. Otan tuha kohe ära. Vah, niimoodi. Ja siis tõmbad. Kõik, paned selle lukusti kinni ja nüüd pane see... Siis on otsas. Ossa raisk, vaata kui sudu tuleb kui vinge. Jah, ma mõisin pilti. Holy shit. See oleks nagu The Misti olete näinud või? Õudukas film The Mist. Udu tuli sisse, udu sees oli mille kollid sõid inimesi and shit. Linna ümber. Jah, linna ümber. Sa otsi nüüd mingi okas endale. Mingi vend on kile kõiki visad. Mis kala sees? Kala sees?
No ei, see on nende enda prügilis. Ei, see on Chesterfield, mahlapakk. Mul on selliseks asjaks on kaasas. Tule minuga kaasa, inimesed. Alati, mis ma räägin. Kui käite looduses, siis võtke prügikott kaasa. Alati. Ja isegi kui endal prügi ei teki, siis võtke teiste inimeste prügi kaasa vähemalt. Mul on alati on mingi kilekott või asi kaasas, et kuhu saaks prügi panna. Naksti. Näe, võta. Võta. Ja vii see prügikott sinna, et pange kõik prahid sinna siis. Enda praht ka. Ma kuuleks isegi arvanud, et see on selline asi kaasas. Ei, ma kalal käin, siis ma võtan ikka, noh, loodust hoiame. Hoiame Eesti loodust. Anja, prügikott on siin, näete. Siin on lõkke koht, jah. Aga näed, siin on üks okas, mida me saame Pongsile kasutada kohe. Ma ei tea, ma panin praegu sinna tooli, aga samas kui me istun. Sten midagi jooksud su järgi. See mist. Oh, siin on mingi tamiili segadus. Näe, tamiili segadus ka alati viskan ma minema, kui ma leian. Aita mind. Sa pead kuidagi võtma selle. Näe, Pongs. Kuidagi maapinna sisse selle saame. Ma ei tea, pane see lükka maa sisse ja pane siia peale. Nii, Charles sai endale õnge. Kui väga kaua aega ei ole kipu aega kõppu olnud, siis tuleb ussi vahetada. Ma käisin kalapoestena ja ostsin endale kaks lanti juurde. Esiteks ostsin endale ühe professori juurde, kuna mul väga palju ei ole professoreid ja enamus on mul kas liiga suured või siis üks on mingi roostus vana. Ostsin uue professori endale, lihtsalt põhimõtte pärast, kuna neid on mul kõige vähem. Ilus punane ühel poolt. Ja siis ostsin konna. Ma ei ole kunagi varem konnaga püüdnud, aga Peri eelmine kord püüdis sellega. Ja pani mind kohe mõtlema, et fuck it, veepealne lant, katsetame. Ja sellega ma hakkangi kohe püüdma esimese asjana. Ja, ma just täna ostsin, ma ei ole kunagi varem konnaga püüdnud, aga siin rooside vahel on sitaks hea, ma arun. Ei, ma ise olin see, et mängin konna, ma olin selle ma mõtlen. Kuidas siis tamiil otsa läheb? Kuidas mina teen seda asja, kus see tamiili ots on? See on algus. Nii. Selle teeme lahti, muidu ta jääb pärast. Sa saad niimoodi sööma. Selle ma teen lahti. Jep. Kis ma viikab sainsi? Ametlikult. Anyway, mina võtan niimoodi siia ja teen tavalise umbsõlme siia kohta. Nii, panen siit umbsõlm. Nii. Ühe korda teen sõlme, võtan siit uuesti. Uuesti teeme siia. Naksti. Vaata, üks osa on niimoodi jääb sama pikalt üle siin. Selle ma lõikan sama lühemaks. Siis ma teen niimoodi lihtsalt, et paneme selle sõlme selle kinni ja hakkame kerima. Nii, näed, tuleme nüüd. Ime sõlme. Kui ma nüüd suudan näha seda tamiili, kurat, see on nii väike. Paned siit läbi. Tõmbad läbi rohkem natukene. Keerad siia sõlme nagu peale. Keerutad või? Ja siis ma pean siit uuesti läbi? Otsast nagu. Tegib väik aas. Näe, ja tõmbad niimoodi sealt otsast läbi ja tõmbad pingule ja ongi kõik. Pumps, olemas sõlm. Olen väga. No ma filmin su esimest viset siis ka. No tõmbad vaikselt taha. Oota. Sul ei ole see lahti tehtud. Selle peab ka lahti tegema. Nüüd ja nüüd puu otsa. No juhtub. Miks ta nii õrnalt tuli mul? Mis ta ei kiri mul? Sa pead, noh, kõvemini pead vajutama. Ta on puu otsas sul, tamiil praegu, ainu. Anna mulle korraks. Mis on? Ma pole mitu aastat visanud, aga see ei ole nii raske. Sellepärast, et sa lasid valel ajal lahti tõenäoliselt. Ma vaatan kohe. See on tunde järgi, et sa valel ajal lasid lahti muud ei midagi. Selle konnaga, kui püüad, siis ära kogu aeg nagu keri vaata, vahepeal jätada ta seisma. Ei, lihtsalt jätada seisma. Haug vaata, et midagi ujub näiteks. Ja siis jääb seisma vaata, siis ründab võibolla. Nõmeldi, tekitad vaata mängu talle. Laineid lendab, nii edasi, hoiab. Ja nüüd paed edasi, plups. Ma teen tavalise landiga ka nii. Ainult selle kiire afena landiga ma tavas kerin kogu aeg. Jah, et sellega niimoodi mängi ja jõudu ja jaksu ja edu. Palun. Lihtsalt, et ei taha ranni ära rikkuda. See on väga hea. Aga siis on väga, et joo, et me pean nüüd mälele vaatse vabalt võtma. Need on võnud raam. Täna päeval ei saa enda peeru. No vaata, põhimõtteliselt on reegel mul niukene, et ühe landiga tee 8 viset, nagu niimoodi 1, 2, 3, 4, niimoodi kammi läbi üks koht, kus sa oled. Kui 8 viskega ei saa, liigu edasi. Viska seal 8 korda. Liigu edasi 8 korda. Ja kui ei saa, siis tule
Tule tagasi ringiga vahetel anti juba. Ma loodan, et filmi peale jääb. Päris ulmeline on. Kell on 9 õhtul ja vaadake, mis udu sisse tuleb. Täpselt nagu mingi õuduka filmis oleks või midagi taolist. Ma saaks aru, kui hommikul vara oleks niimoodi, aga niuksel kellaajal on väga omapärane niukest asja näha nagu. Käsmu järvel ma olen varem käinud, olen siit kala saanud. Siit samast kohast, kus ma püüan praegu. Väidetavalt see ei ole kõige parem koht, kus püüda. Vist paadiga saab kõige paremini sealt otsast kuskilt. Aga ma ei ole nüüd 100% kindel. Hetkel siis kasutan konna püügiks. Teeme mõned visked sellega. Siis ma lülitan tõenäoliselt professori peale ümber. Muidugi praegu on see, et Signe ja mina mõlemad püüame haugilandiga. Tavaliselt ma olen ikka teinud niimoodi, et üks proovib ahvenat püüda, teine proovib haugi püüda, kui kahekesi oleme. Konna juures ja nende ujuvate lantide juures mulle meelibki see, et vahepeal võid jätta kasvi, ma ei tea mitmeks minutiks selle sinna ei juhtu mitte midagi. Ja vahepeal natuke kerid ja on jälle mänge. Pinnapealselt lantidega ma ei tea, kui hästi näha on. Ma teen niimoodi, et vett prisiks ja mängutan niimoodi, et häkki haug nagu märkab seda, et vee lained ja asjad ja kuuleb, vaatab, et konn. Ja tavaliselt, kui mul selline vee pealne lant on, siis ma teda veest välja ei võta, kui ma lõpus kohe, viimane asi, et ma lasen tal seista natukene. Äkki on mõni haug, kes on nagu vaikselt tulnud ja jahtinud seda. Väga hea vise. Väga palju nullitada ei tahaks, et võiks nüüd mõni kala ka tulla vahelduseks. Ma pole ammu saanud haugi, ütleme siis. Afunni millagil sain just. Käsmu järves on selline asi, et siin kallas on alt tühi. Paljudel juhtudel võib juhtuda, et see haug on sul siin samas kallas kuskil. Aga noh, niukse puude alt ja igat poolt väga head kohad, aga ma ei taha praegu landist ja asjadest ilma jääda. Visata on raske, natukene pead otsima kohta, et kuidas üldse saad visata siin. Rääkida siis püügimeetodist, olen kuulnud ja noh, ise olen muidugi püüdnud, kunagi üks suvi püüdsin ainult tšergiga. Tšergi ridvad, tšergi lant, kõik jutud. Ja tšergis on ka põhiasi on see, et sa ise kerimisega tekitad landile mängu. Et pole mingit keelt ega midagi, et mis sellel mängu tekitakse, siis sa nagu tšergid seda niimoodi vaikselt enda poole. Ja jätad landil seista. Jätad landi seisma mingiks hetke momentiks ja siis paad jälle edasi. Haugile siis väidetavalt meeldib seda lanti rünnata siis, kui ta seisab. Ja vaatab, et abitu kala, konn, easy prey, mitte keegi ei segadal seda õhtusööki saamast. Ei põgene see eest eradal, tuleb selja tagant ampsti ja korras. Üks kord siis Käsmu järvel olin kala püüdsin isaga koos oma tšergi lantide ja tšergi ridvaga. Samamoodi, ma ei tea, kas siin näha on praegu. Lant oli sama kaugel umbes, suur tšergi lant ja ma nägin vee alt tšergi lant, mida ma kasutasin, oli umbes nii suur tšergi lant. Ja vee alt olid mokad avanesid nii palju, et see lant oleks tervelt talle suhu mahtunud, nagu suur suu oli. Ja ma idioit ehmatasin ja ma lihtsalt ehmatasin ja ma oma ekstaasis, enne kui hauk suutis selle suhu saada selle landi, ma tõmbasin ta veest välja. Haug hüppas siis veest välja kogemata ja tegi nagu väikse salto moodi asja. Hüppas veest välja selle landi järgi ja kukkus vette tagasi. Ja see hääl, mis siis tekkis vette kukkumisest, haugi vette kukkumisest, oli nii vali, et mu isa, kellega koos ma kalal olin, isa mõtles, et mina kukkusin vette. Ja jooksis minu poole, mis nüüd juhtus? Aga tegelikult oli haug. See ei ole kalamehe jutt ega midagi. Ja mis siin toimunud on? Niimoodi puu koort ajanud. Aga niimoodi ma oma elu kõige suuremast haugist ilma jäin. Otsada ei jõunudki mulle, nägin teda. Aga lihtsalt ekstaas ja mis teha? See vend on siin alles veel kuskil. Kunagi ma saan ta võibolla kätte ka. Hästi ette vaatak, peab olema praegu, et ei astu okaste peale ja okste peale ja nii edasi. Seepärast, et hästi libe on hetke momentil.
Omapärane ilm, udune kõik, ei näe midagi, aga väga ilus ikkagi. Alati ei pea olema päikseloojang selle jaoks, et, et ilus ilm oleks. Ja tõend sellele, et siin kala on ja ma ei ole ainuke, õngede toetumiskohad on siin. Üks on siin, üks on siin. Ja muidugi ma olen siin varem teisigi kalamehi näinud. Ma ei mäletagi, põhjaõngega vist püüdsid see sama auk, kus ma olin, olen siin. Huvitav, kas see lant nagu tahab rohtudesse ka kinni jääda või proovib ta ikkagi rohtudest natukene eemal püsida. Või noh, ütleme siis vesiroosid. Et kas vesiroosid pealt ma saan ka kerida teda? Ma ei ole kunagi konnaga proovinud. Tundub, et ta on ikkagi suhteliselt rohuvaba ikkagi vist. Lihtsalt peril läks ebaõnneks kuidagi suutis pahasti visata selle kõrketesse kinni. Nüüd ma tahangi mööda kallast tuua, sellepärast see puu alune koht võib olla nagu väga, väga hea koht, kus võib ennast mõni kala peita. Oleneb, kui sügav siin on, ma näen, et ossa puts! Ossa puts! Vabandust, kuidas ma seda ennem ei näinud? Ossa roisk! Ossa roisk! Ossa roisk! Oh my god! Oh my god, ma ei ole nii suurt kala näinud elu sees. Aue! Suurt kala tahate näha või? Ma ei saanud, aga siin on vee sees üks surnud kala, mis on meeter pikk. Täitsa putsis. Ma ei ole nii suurt näinud elu sees. Ja see on karp kala. Esiteks, see on karp kala. Teiseks. Kes see loll selle siia jättis? Jobane! Ma ei tea, kuidas ma saan teile suurust näidata. Kuradi, mu käsi on umbes ta peasuurune. Mu käsi on selle kala peasuurune. Huvitav, miks ta siia jäätud on, niimoodi. Aga see on hiigel suur. Saad sa aru või? Ma pühtsin jumala kaua siin. Ja siis ma mõtlesin, et läksin lähemal, vaatasin. Joh, Heidi, mingi kala saba on siin. Ja vaata seda karp kala. Mida vittu? Miks see surnud on? No, keegi on ta siia jätnud, aga kes see türa jätab sellise karp kala siia? See kaalub mingi 5 kilo või? Ja nüüd ta on vallaks läinud. See on juba pahaks läinud ja see on surnud siin päris pikalt. Mille karp kala pole selle, kus ta saa? Ei. Aga ikkagi nagu what the fuck? Mis landing ma nüüd karpi hakkan püüdma? Karpi sa pead sisse söötma ja siis konksuga ja niisugused pallid on, mis sa paned endale konksu otsa. Ma ei ole elu sellest püüdnud karpi, aga nüüd me teame vähemalt, et siin karpi on. No selle kala pea. Ma ei tee nalja, kui ma ütlen, selle kala pea on sama suur nagu mu käsi. See on väga suur. See on väga suur. Ma pean telefoniga ka pilti tegema. Ma teen pildi ja helistan isale ka. Ma püüdsin siin jumala pikalt kala ja siis astusin kaks sammu siia kalda poole ja vaatasin, mida vittu. Hai kala raisk. Mida vittu? Sellel on pea sama suur nagu mu käsi. See on päris kaua olnud siin ka, mulle tundub. Aga jah, ma ei tea, kuidas teil on. Te olete niukest kala kunagi näinud. Nii suurt kala. Karp üldse on meie vetes väga harudlane loom. Karp kalad tegelikult ei ole meie vete kalad. Kõik karbid, kes meil on, on sisse toodud nagu meie järvedesse. Ja ma tean seda, et no ma ei teanud, et Käsmus on. Aga siin lähedal on Lohja järv ja Kahala järv ja mingid asjad. Kahalas vist ei ole, aga Lohja järv näiteks. Ma tean, et on sinna ongi sisse toodud karpi kunagi omal ajal. Aga tuleb välja, et näed, kas mu järves on ka karpi tulnud. Kui nii suur kala on, kas sa jätaksid ta sinna niimoodi kalda äärde? Sa võtaksid ju kaasa selle kala. Nii, meil peab tegelikult küsima küll, mida see kala seal tegi. Kuidas ta sinna sattus? See ei ole normaalne. Võtame viimast. See on mu siis Afena püügõng spetsiam. Pöörlev lant, särgid värgid, väike tross. Siin vaadates seda vett. Putukaid on palju, tõenäoliselt ei, oh jumal. Siin kohas ei ole meil Afenast palju juttu, aga ma teen paar viset ikkagi. Läheme proovime seal pool. Ühesõnaga, mul on praegu siis kolm Afena lanti kaasas, mis on mu enda lemmikud. Et reeglina, kui Afen liigub, siis nende lantidega ma peaksin midagi saama kindlalt. Üks nendest lantidest peaks mulle kala tooma. Et käe võiks valgeks saada vähemalt. Muidugi oleks väga tore, kui siin mõni kala nagu vee peal ka käiks ja teeks mulksutaks ja annaks nagu endast mingid märku, et keegi sööb siin. See oleks nagu vägagi meeldiv. See on ime,
ime väikse testiga ritv, aga kurat, mul on ikka liiga väike lant ikkagi. Nii, vahepeal osu kurat. Peaaegu oleks silma laosse kinni saanud. Vahepeal vahetasin endal siis lanti. See on siis Blue Fox number 2, üks mu lemmik lantidest. Ma kutsun seda lanti kanakakaks nii-öelda. Ja ma ei tea, kui keegi viitsib vastata, öelge kuidas on, et mul praegu ei ole, nagu te näete, siis mul ei ole praegu super smooth stabilisatsiooni sees. Öelge, kas kui keegi viitsib kommentaaridesse vastata mulle, siis kas meeldib, et kui näiteks õnge otsas on või vahepeal on niukene mitte stabiliseeritud nii-öelda kaamerapilt ka, kus kaamera natuke rabeleb ja elab elu, mitte nagu tavaliselt, et kõik on hästi smooth ja sujuv. Ma lihtsalt mõtlesin, et õnge küljes võiks niimoodi võibolla vägevam välja näha. Käsmu järve ääres head kohad, kus nagu ütleme niisama, kui ei taha otseselt päris kala püüda või taha chillida, siis on nagu kaks head kohta enamjalt. On see, kus me alguses tulime autoga ja üks on otse ees, natuke kaugemal vasak otse siit edasi, kui keegi tahab siia tulla. Ma loodan, et meeldis, kui teile midagi ei meeldinud selle video juures, siis kommenteerige alla, öelge mulle, mis teile ei meeldinud, mida ma võiksin teistmoodi teha, mida te tahaksite näha, kui teil endal on mingeid häid ideid, siis te võite mulle öelda seda alati. Järgmine kord teeme uuesti, järgmine kord tulge jälle. Nüüd juhtus huvitav, meil on mitte huvitav, natuke imelik asi, et ma tahtsin teha ikkagi Käsmu lake reviewd nii-öelda teie jaoks, aga kalapüügi ekstaasis olles mul läks meelest ära anda hinnang järvele endale, aga osa, mingil määral on see ka hea, et mul läks meelest ära, sellepärast, et nüüd ma saan näidata enda kaarti teile, mille ma ostsin siis puhtalt YouTube jaoks ja see on mu kaart. Kuhu mina hakkan märkima siis kohtase, kus kohas ma kalal olen käinud, kuidas mul seal läinud on, kas ma kalal olen saanud, mis täpsemalt toimunud on järvel. Parem visuaal silme ees. Markerid ma ei jõudnud osta, kaardi leidsin täna, ma käisin Rakvarest kõik poed läbi ja seda ei suutnud leida. Aga kaardi nüüd lõpuks leidsin, see oli Rakvarest ikkagi mingis Apollos, sain. Täpselt see, mida ma tahtsin, markerid unustasin maha. Järgmine kord juba joonestame koos kaardi peale, võtame mingi värvikoodi. Punane, halb, sinine, hea. Käsmu on väga meeldiv koht. Käsmu on üks mu lemmik järvedest, kus käia. Väga suurt haugel on näinud, olen näinud ahveneid, aga ma ei ole kunagi näinud sellist, et võta ja tõmba. Kohalikud kalamehed, võsukalamehed räägivad, et väidetavalt loksa inimesed, siis mitte eestlased, väidetavalt traalivad Käsmu järve läbi ja seepärast seal nagu kala väga ei eksisteerigi. Püügi võimaluste poolest väga hea järv. Kaldalt on sul mugav püüda, on võimalik paadiga saada, autoga on natukene ebamugav kohale saada. Pead teadma õiget teed, keegi on pidanud sulle varem näitan ma tõenäoliselt, kuidas sinna saada, sõpest, et esimest korda, kui mina käisin, siis ma eksisin ära. Ma läksin valedes suundades nii-öelda. Ehk siis autoga ligipääsetavus 3-5. Püügi võimekus, landi loopimine, särgid, värgid, kõik 5-5, loobi palju tahad, igasse suunda, väga mugav. Ja kala poolest, noh, ütleme, ma praegu annaks, praegu sulle hetke momentil ma annaks 2-5. Kuna ma ei ole veel näinud midagi enda käes. Mina Käsmus kätt valgeks ei ole saanud, isa on saanud. Boonus videos näete siis. Overall score Käsmu järvel 4-5. Ma soovitan sinna minna, aga ärge kala peale ainult välja minge võibolla. Minge tehke väike lõke, grillige, chillige, võtke mõnu, väga väga mõnus kohtus. Nüüd siis ütleks seda, et aitäh, et te olete vaadanud mind ja kohtume järgmine kord juba. Peace!